president adanena inu ACB munanena kuti those companies ali asapatsidwe business ina iliyonse. Newspaper ya Daily Times yalemba nkhani kuti business kuchitikabe. Ndiye ndikufunsani inuyo kuti nafe tiziti chiyani? Ndikukuyankhade ndikuyankhanga ndilomwenda kuyankha lero kuti kodi usukufunsa olakwika kodi amene alipirawo unafunsa kuti akuwuzeni chifukwa chimene apangira kulipira zimenezo. Chifukwa ndikuona ngati ukutifunsa ineyo munthu olakwika ukufunsa bungwe lolakwika. Alipo amene zimene akunenazo zamakontrazi unenazo akuzidziwa muwafunse amenewo ndiye akufotokozereni zifukwa zawo. Koma usayembekezere kuti ife ACB tikuyankhe zifukwa za madepartment ena amene akugwira ntchito zawo. Zimenezo ife sitiyankhulira madepartment ena, timayankhulira bungwe la anti-corruption bureau pa ntchito imene tikugwira. Imeneyi mudayichita clear simudayichite clear ACB? Zimenezo tinayankha kale kwa wena kunena kufe kukontra zimene sitikuyidziwa tinaneni. Ndiye mukanango yankha chonchoto nangapi mukayankha choncho kula. Iya koma zomafuna kuti tiyankhule m'malo mwa mabungwe ena. Zimenezo sitimachita kuyankha kwa chiwiri professional Brian. Kuyankha kwa chiwiri kukuuza iweyo kuti uyankhule uziyankhulira nation. Iweyo songa iyankhulire. Kuyankha kwa chiwiri kundiye mwati simukuzidziwa? Brian, umapanga concentrate on the trivial, m'malo moti upanga concentrate on the real issues. Munanena kuti let's move on. No. Kusaulina ndikuyankhezo. Ndimafuna ndifunse funso la chiwiriro munanena kuti munayankha kwina kuti simukuzidziwa. Did I hear you right? Then ndakuyankha wandimva ufa ndipangeso kuti ndikuyankhezo kachiwiri kapena kachitatu. Let's continue the questions. I'm ready to answer you the other questions. Mafunso tu ndi amene wowotu zimene tufunsa ndakuyankha kale. La chiwiriro munayankha mofulumira. Ndikuyankhanso Brian ziko kwambiri chendiririza katifunsa mafunso yena. No. Amayi ofusa mafunso ndineyo and let's respect one another. Ofusa mafunso. Ine ndimakulemekeza kwambiri Brian, ndimakulemekeza. Koma where you are trying kuti ufuna kuti banga force ukuyankha chinthu choti ndakuyankha kale. I think ina nende unena kuti sije nambe lero kuyankha nawe. Nende unena kuti ulimu wanga. Kanisa mipano pa Malawi watu. Akuti tatsika pansi kwambiri pa mphamvu zathu zothana ndi katangale. Mwa maiko 180 akuti kuno tafika mpaka pa 115. Funso lakuti kodi basi tagwirizana kuti timasule mabreki akatangale? Chifukwa mwa maiko 180 akuti tili pa 115 tsopano. Akuti zaka kuyambira 2012 kufika chaka chino akuti zativuta kwambiri tutsetsereka ngati dziko kutsetsereka. Tagwirizana basi kuti aliyense ayendere yake mdziko muno. Palibenso china chimene tingachite. Ndira Mayi Martha Chizuma kuti tiyankhulire nawo pa nkhani imeneyi ndiye atipereka kwa mneneri wawo Mayi Egrita Ndala. Mayi Ndala tikulandireni madzulo ano, mwatilemekeza kwambiri, tikulandireni madzulo ano. Zikoma kwambiri Brian. Amayi wapi atanganidwa? Amene woto atanganidwa ndi zina. Timafuna kwambiri ndi nkhani zambiri zoti tiyankhule nawo. Hai, koma no nangasine ndima yankhulira bungweli. Ndizona. Kumandithu. Hayi ziko. Ndachilendo kuti ine ndili pa programu yeyayi. Hayi ndiponso nzabwino bwino. Koma unthawi zina timafuna ujeni mutuwo. Hayi koma nchifukwa amsambi anthu ogwirira ntchitozo ndithu. Chabwino. Akuti a Transparency International akunena kuti
situchita bwino itafika mpaka pa 115 out of 180 countries. Ndimafunsa kuti kodi kumene kubasi mwango tsekulano kuti aliyense achite mmene waimverera. Choyamba ndinene kuti a Transparency International akamapanga kafukufuku wawo ndi kafukufuku amene sikuti amayang'ana bungwe, amayang'ana dziko. Ndiye mudzikomo muli anthu osiyanasiyana kapena magulu osiyanasiyana amene amayenera kuti atengeso mbali poona kuti mchitidwe wa ziphuphu ndikatangale tikuthana nawo bwanji. Pachifukwa chimenecho ndikufuna kuti Malawi aliyense amene akumva lero adzidziwa kunena kuti akati Malawi sinachite bwino pa chinthu china chake kaya pa nkhani yolimbana ndi ziphuphuyo, ndiye kuti adzidziwa kuti iyeyo ngati munthu sanachite bwino, ndipo adzidzifufuza nkunena kuti kodi ineyo ngati munthu ndachitapo chani kuti ndithandizire kuti dziko lizetu zisinthe. Ndi chimodzimodzinso dziko likachita bwino ndiye kuti Malawi aliyense amayenera kuti aone nkudziona kuti ndachita bwino, ndikuona kuti tinatani nanga tingatani kuti lichite bwino kuposa mmene tinachitira mucha. Choyamba ndi chimenecho. Komanso ndimafuna ndinene kuti inuyo ngati atolankhani muli nawonso udindo, chifukwa malinga ndi National Anti-Corruption Strategy ndinunsanamira yolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndikatangale. Moti pamene Malawi tikuti akuti yafika ili pa 115 pa maiko 180, atolankhani simukuyenera kuti muime ndikumaona kuti sizikuyenda ACB sakuchitapo kanthu. Mukuyeneranso nanu muime ndikunena kuti kodi ife ngati atolankhani tachita chiyani chimene chathandizira kuti dzikoli mwina lime pamodzimodzi, kapena kuti dzikoli lipite patsogolo kapena lipite pambuyo pa nkhani ya corruption perception index. Ndi perception index, perception ikusonyeza kunena kuti amabwera ndi kufunsa mmene anthu akuzionera kuti kodi dzikoli likuchita bwanji. Ndipo chimodzi mwa zinthu zimene chimakhazikitsa perception mwa anthu ndi mmene atolankhani mumalembera mwina pa nkhani zolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndikatangale. Ngati mumapezeka kupezeka kuti mukuti mukaona nkhani ikakhala bwino mwakhala chete osalemba ndiye kuti anthu simunawawuze. Ikadzati nake chimene sichitayende bwino chiweyo ndiye kudzalemba anthu aja mwawuza cha negative. Ndiye kuti mukuthandizira kuti anthu aja akhale ndi perception yolakwika pa nkhani ya kulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndikatangale. Kusonyeza kuti si ntchito ya ACB yokha, ndi ntchito ya mabungwe osiyanasiyana, aboma ngakhala amene sali aboma, ndi ntchito ya inu atolankhani, ndi ntchito ya Malawi wina aliyense kuti tithandizire kuti anthu aone kuti zinthu zimene tikuchita ngati dziko polimbana ndi ziphuphu ndikatangale zikubweretsa zipatso zoyenerera. Koma ngati anthuwo tidziti tikakhala kuti zachitika zabwino sitikuwauza, tikungolimbikira kuwauza zokha zimene zikuoneka zoyipa, zabwino zinkukhala apapa ndiye kuti nkhondo imeneyi kapena ma-perception yo ma-rating atigwerabe chifukwa chokuti anthu sakuuzidwa zenizeni zimene zikuchitika. Tsopano ndibwere pa kuti Malawi chaka chino ali pati. Malawi chaka chinocho tikatengera pa rating Malawi sadasunthe. Akanakhala mwana wa sukulu sala yathachi anakhoza 34%. Chaka chinonso wakhoza 34 yomweyo, chifukwa ndi pamene ndiri limezi nayo ya chaka chino imene yakhala ya 2023. Mu 2022 tidali pa 34. Mu 2021 tinachoka pa 32. Ngati sindikulakwa ngati sisiteko kufika pa 34. Kusonyeza kuti chaka chinocho tangoyima pamene chinali chaka cha 2022 mu 2023 tayima pomwepo. Chimene chasintha ndi kuti ifeyo tsopano pa ndandanda wa maiko ena ake achitako bwino atidumpha. Ifeyo tayima pamene tinalipo, koma ena ake abwera atidumpha, abwera patsogolo pathupa ndi akhala ngati atiyotsa pa 110 paja kufika pa 115. Ndinene apa kunena kuti kukhala pa 34% si rating yabwino. Ndipo
ndi chinthu chosakondweretsa aliyense. Komanso ndinene kunena kuti Malawi kukhala pa 34 sizikusonyeza kunena kuti ndi dziko lokhalo limene silifiri kuchita bwinoni. Mukawerenga ripoti yomene likunenera likunena kuti maiko ambiri alephera kufika pa 50%, kusonyeza kuti sikuti ndi dziko la Malawi lokha limene lakhala below 50%. Pali maiko ambiri. Chimenechi ife tisatipatse mwina kutambalala nkumane kuti tilipo gulu iyayi. Tikuyenera ngati dziko tichite chotheka kugwirana manja kuti zinthu zimene tikuchita ma efforts osiyanasiyana amene tikuchita kandi ma department abomamu kandi ma department ndi ma company amene si aboma ngakhale kuma NGO kuja ngakhale inu angathatula nkhani tikuyenera kuti tithandizane chifukwa mali anakuganizira mmene ntchito yolimba ndi Ziphuphu ikuyendera mmene akuganizira sizingasinthe ngati anthu osapatsidwanso information ya mmene zinthu zikuyendera mu madepartment komanso mabungwe osiyanasiyana. Tikudziwa pali mabungwe osiyanasiyana akhazikitsa ndondomeko zolimbana ndi Ziphuphu ndikatangali. Mabungwe amenewo akuyenera kuti ambe kuzigwiritsa ntchito ndondomeko zawo zija pothandizira kuteteza ntchito Ziphuphu ndikatangali. Komanso asangotero komanso athandize ndi kudziwitsa Amalawi pa zimene akuchitazo. Awadzitsa banja Amalawi ndikuti inu atola nkhani ndi amene mungatenge zimene mabungwe ndi madepartment osiyanasiyana akuchita zija ndi kuwapatsira kuti adzidziwe kuti uku kukuchitika izi uku kukuchitika izi zimene zili zothandizira kulimbana ndi ntchito Ziphuphu ndikatangali. Pamenepo ndimene padzaoneka kuti ngati dziko tikuyenda motani pa nkhani yolimbana ndi ntchito imeneyo. Komanso madepartment iwo isangokhala kuti iwowo adakhazikitsa ndondomeko ngati chinthu chokuonetsa wanthu kuti ife tili ndi ndondomeko yolimbana ndi ntchito Ziphuphu ndikatangali iyayi. Ndondomeko zimenezo zikuyambe kugwira ntchito background pamene akugwira ntchito anthu aja ndi cholinga chakuti Amalawi amene amatumikiridwa aja ayambe kuona kuti ife tikutumikiridwa bwino palibe amene akumafuna chiphuphu kuti atithandize tikapita kukafuna zithandizo mu madepartment abomamu zikatero zimenezo zimene zingathandizirenso kupanga maganizo kuti anthu akafunsidwa kuti kodi zikuyenda bwanji atha kukapereka maganizo awo amene akakhala osintha mmene timaonekera kunjako ngati dziko. Chimangidwireni amayi Chizuma, and that's why I wanted her here. Zikuoneka kuti ntchito yothana ndi katangaleyi yafowoka. Nkulakwa kuganiza motero. Nkulakwa kwakukulu chifukwa mutati muyang'ane kuyambira nthawi imeneyo kufika apapa ACB ntchito ikugwirabe, amayi Chizuma ntchito akugwirabe. Ndiye pamene mungapangire conclusion imeneyo mugwiritsa ntchito mulingo uti mugwiritsa ntchito chani chifukwa ntchitozo ACB yakhale kugwira mayi Chizuma akugwirabe ntchito zawo. Ndiye tinene kuti pamenepo mwagwiritsa ntchito chani kuti mukapangire conclusion ngati imeneyo. Perception. Ndi perception nolakwika perception chifukwa Amalawi kunjako akhala kwaona mayi Chizuma akugwira ntchito. Ndiye ino perception imene mugwiritsa ntchito ndi atola nkhani okha kapena ndi Amalawi. Perception. Mukafusa Amalawi Yes. akuwuzani kuti mayi Chizuma tapangana interact mu zinthu zosiyanasiyana ukukoti amapezeka koyenera kuti mwina akuyenera kuyankhula ndi anthu akumapita nawaphunzitsa nawazindikiritsa. Ndiye pamene perception imene mugwiritsa ntchito imeneyi ino mugwiritsa ntchito perception yakuti ino ndinu mtola nkhani kapena ndi perception yoti I'll give you one example. Kudamveka kuti kuli anthu 84 amene adalandira ndalama kwa bambo Satha kapena amene adalandira zinthu zina mwa 84 zili bati zimene zija zikufufuzidwabe zina zili makoti ndipo zimenezo inu ngati mtola nkhani asinge munayenera okhala omalizira kuzifunsa kuti zili patiyo chifukwa timapereka mabrief oti ina kuti zili pati. Milandu ina njoti ili makotimu ikuyenda ino mukuyidziwa. Ndiye zimenezo mkaganizire komati chifukwa chokuti inu mwina mukuganizira ena ati amene mukufuna atamangidwa kapena atatengeka kukoti oti sanapite kukotiko pazifukwa zimene zilipo. Kuona kuti ndeuti sizikuyenda kaganizikira kamene mukameneka kuonongaso zinthu.
chifukwa musamayembekezere kuti chinthu chimene chili chachikulu mukhoza kuthana nacho ngati chimodzi. Tinanena kunena kuti milandu imene tikumatengera koti imene yathera tikamalizana ndi kufufuza tapeza umboni tikumapita nawo ku koti choncho ndipo zimenezo zimene zikuchitika andi zimenezo amala zidafotokozera. So inuyo mukuona kuti ACB ikugwira ntchito yake bwino tikatsekula malaini apa anthu nkuyimba foni agwirizana nanu kuti ntchito yanu mugwira bwino. Sizili kwa ine kunena kuti anthu agwirizana nane chifukwa munthu aliyense ali ndi ufulu okhala ndi chiganizo chake pa chinthu china chilichonse. Ndiye inenso ndingayembekezere kunena kuti aliyense agwirizana nane ndeti ndikunama ndeti sindikumudziwa munthu umene timamudziwira amasankha mbali yoti iyeyo akhale alingana ndi zifukwa zake zosiyanasiyanazo. Koma ifeyo ngati bungwe tikuchita mbali yathu potsogolera ntchito yolimbana ndi chidwi wa Ziphuphu ndi Katangale. Ndipo ndife okondwa kunena kuti pamene tikutsogolera aliponso anthu amene ali ndi mtima ofuna kuona ntchito ya Ziphuphu ndi Katangale zitatha Malawi muno amene akumagwirana nafe manja. Chimenecho kwa ifeyo ndi chinthu chachikulu kwambiri. Taona mchaka chathe chino timukanena kuti akhazikitsa buku limene lili loyamba Malawi muno lothandiza aziphunzitsi aku primary kuphunzitsa ana pa nkhani za ungwiro ndi umunthu. Tinaona tikugwirizana ndi aunduna wa maphunziro komanso Malawi Institute of Education amene amakonza mabuku amaphunziro. Komanso ngakhale madona zena a UNDP anopa GIZ agwirana nafe manja pa project ngati imeneyi. Tinakhazikitsa buku limene lijago. Panopo a GIZ akutithandiza kuphunzitsa aziphunzitsi ama TTC. Ngati njira imodzi yoti aziphunzitsiwo akamachoka ku ma TTC kuti akakhale kuti adziwa kale zoti pali kabuku yaka kamene kakuyenera kuti kaphunzitse ana umunthu komanso ungwiro. Ndiye ifeyo pamene tikuona kuti tikuchita ntchito mbali yathu ndipo anthu ena amene akuona kufunikira kwa zimene tikuchita akugwira nafe ntchito akugwirana nafe manja. Mosayang'anira kuti ntchito mwina yoti kungoyelekera boma. Anthu mabungwe amenewo akuona kuti boma likuyenera ligwire manja pothandiza ACB kuti zinthu zinaso zisiyenda. Ndiye kwa ife ngati bungwe tikuona kuti mbali yathu tikuchita. A President Chakwera inunso ACB mudalengeza kuti mwasiya kuchita business ndi nkhani yomwe timayikamba ya asata. Tikumva kuti zimene zidalengezedwa business zikuchitika ndalama zoperekedwa. Ndiye ifeyo oonelera patali tiziti chikuchitika nchiyani? Atsogoleri athu amayankhula zina kuseri pamaso kuseri zikuchitika zina. Brian, funso limene ona tukafika munthu oyenera. Inu simati muyankhulira ACB? Ndino ACB kuchita business ndi asata amene watchulawo? Iya ndikunena kuti ACB idanena kunena kuti pasachitidwenso malonda ali wonse pa makampani asata. Ndimalize kaye. Kulifunsa koyenerera kwanji unaleka kuwayitana anthu amene ali okhudzidwa ndi zimene kuzifunsa kuti zachitikazo. Akuyankhe chifukwa zimene achitira zimenezo. Ndimalize kaye funsolo silidathe. Ndiye President adanena inu ACB munanena kuti those companies ali asapatsidwe business ina iliyonse. Newspaper ya Daily Times yalemba nkhani kuti business kuchitikabe. Ndiye ndikufunsani inuyo kuti nafe tiziti chiyani? Ndikukuyankhabe ndikulanga ndilomwe ndakuyankha kalero kuti kodi usukufunsa olakwika kodi amene alipirawo unafunsa kuti akuze chifukwa chimene apangira kulipira zimenezo. Chifukwa ndikuona ngati ukudifunsa ineyo munthu olakwika ukufunsa bungwe lolakwika. Alipo amene zimene akunenazo zamakontrazi unenazo akuzidziwa mwafunse amenewo ndiye akufotokozereni zifukwa zawo. Koma usayembekezere kuti ife ICB tikuyankhe zifukwa za madepartment ena amene akugwira ntchito zawo. Zimenezo ife sitiyankhulira madepartment ena timayankhulira bungwe la anti-corruption bureau pa ntchito imene tikugwira. Imeneyi mudayachita clear simudayachite clear ICB? Zimenezo tinayankha kale kwa wena kunena kuti contract imene sitikuyidziwa sinanene. Ndiye mukanangoyankha choncho nangati mukayankha choncho koma zomafuna kuti tiyankhule m'malo mwa mabungwe ena
zimezo chiti machine kuyankha kwa chiwiri isani professional Brian kuyankha kwa chiwiri kukuza iweyo kuti uyankhule uziyankhulira nation iweyo songa iyankhulire kuyankha kwa chiwiri kundiye mwati simukuzidziwa Brian umapanga concentrate on the trivia malo moti upange concentrate on the real issues munanena kuti ndakuyankha let's move on no kusaulina ndikuyankhezo ndimafuna ndifunse funso la chiwiriro munanena kuti munayankha kwina kuti simukuzidziwa. Did I hear you right? Brian ndakuyankha wandimva ufa ndipangeso kuti ndikuyankhezo kachiwiri kapena kachitatu. Let's continue the questions. I'm ready to answer you the other questions. Mafunso tu ndi amene wowotu zimene tufunsa ndakuyankha kali la chiwiriro munayankha mofulumira ndikuyankhanso Brian ziko kwambiri chekiririza katifunsa mafunso yena no amayi ofusa mafunso ndineyo and let's respect one another ofusa mafunso ine ndimakulemekeza kwambiri Brian ndimakulemekeza koma where you are trying kuti ufuna kuti banga force ukuyankha chinthu choti ndakuyankha kali I think na nende kunena kuti sindi namberero kuyankha nawe nende kunena kuti no I respect you ndakuyankha nende kuti usabidirize kuti bangano force kuti ndipange budget tuzimene kufuna iweyo I will not buy. Okay, sindi kukukamizani kuyankha china ndikukamiza that's what you want kundikakamiza ine sindirowa kuti ndikakamize funso ndimene ndafunsa lakuti Tabino ndingo kuyankha kuti sindikuyankha let's continue with other questions. Iyayi inuyo mundiyankha chifukwa chonena kuti munayankha kale ndeni manena kuti sindida kumveni bwinobwino tabwerezaniso Brian replay yoten you should go back and replay do yimva kuti okay mwayankha kuti zoti kuchitika ma business ndi asata inu ACB simukuzidziwa tazionera mu news sinatuka manje taziona mu news imo basi zimene mafuna kudziwa tunzomezo tubaki pamene mafuna kuti mubwereze mpomwepo ndangabwanyi umakoka zinthu zoti uzidziwa kale kuti kukoka ngati sindidamve ndeni mafuna mundibwerezere ndi apa pandamva kuti mwanena kuti ACB simukuzidziwa mwazimvera mwazionera mu news. Can we move on? Let's move on. I've already told you let's move on. Ndiye chabwino kodi chimachitika nchiyani mayindala kuti nthawi zina mwina mwagwira wanthu kenako kodi zizi zikukhudzana ndi tiya yomwe ija kapena pano pati pazina kona ndiuza kuti tikambirana za TI ratings and nakufunsa pamene matipempha kuti kodi tikakamba nkhani zina ndiye unayamba kuti tukamba nkhani yakatangaletu iyayi koma no iweyo you haven't been fair to us ukanatiuza kunena kuti ndikafunanso zakuti unangotiuza za TI ratings kuti tatsika kuti tatsika bwanji nangati ngatani that's what you told me and let's be honest and wanondipa eya usamakhale ndi privilege ndiweyo yoti anthu uwakopa kunena kuti tiyankhulana kuti kenaka ukwasinthe maganizo ndi mawanga kubali naye amayindala tukambirana pano nkhani zakatangale and the questions that I'm asking they are directly linked to nkhani yakatangale sindukamba nkhani za madzi sindukamba nkhani za magetsi tukamba nkhani zakatangalezo Brian yes timayenera kukonzekeretsana uku kudziwa kuti panopo ndiuza amalawi kuti wandinjira it's less than 10 minutes before your program. It's just good kuti ife before timafuna kuti amalawi tisamawa tiyankhule nawo koma tikanakhala kuti mwina tinaliyenda tikanathokoza kuti mwachedwa mwatuza mochedwa koma takuvomerani ndiye mukuyenera kulemekezanso chimene chocho so chimene muopa inu nchiyani sindikuopa chilichonse let's continue nefunsolo silinamalize mind kuti suna ndipange one on your issues ndiye zinthu zina ndikakhala kuti ndilibe mayankho usadabwe yeah that's fine I don't expect you to if you feel like you are not comfortable to answer any question you can say sindiyankha ine sindikakamizeni but we are talking about corruption situkamba za electricity situkamba za kumasi tukamba za corruption which is your core job and I think we are still in the lane mayindala tisatero chonde chimachitika nchiyani kuti nthawi zina mwina mwamgwira munthu kenako all of a sudden milandu yasintha wakhala mboni ya boma amalawi samazimvetsa zimene would you be able to take that question
No, that one I will not take it because it's in the good utijani. Chifukwa even amalamulo zoti munthu amatha kumpatsa kupanga kukhala mboni zimachitika. Ndimene namvera, I'm not a lawyer by the way. Koma no mene namvera namva kuti zimachitika zimatha kutheka munthu kuti anali ngati part of chinthu chimene chinalo chikachija koma kena akamatha kumugwisa chiro ngati mboni. Yes, I may not explain kuti chimachitika ndi chani koma mene ndamveramo namva kuti amalamulo zimenezo amazilula. I will let you go, Maindala. I want to thank you, Mosca. Tinani mafunso ambiri koma ndiona ngati kusitantunda kwenkweni. But I want to thank you for according us an opportunity kuti tikhoza kufunsani mafunso awiri atatu. Mutithokozera ku Director General kwa ACB. Thank you very much. George Banda, Tiyankhuleni Banda. Ndithu Brian ababa foswaya imene ndonena kuti ndikutsegula ndi mmene akuyankhira mayina kusonyeza kuti doors are open kuti aliyense azingoyendera kunena izi chikuti looking from what has happened mtundaku zikusonyeza kuti ACB ujiwa mkwino zochilikazo adanena kuti akamino asabasile contract. This time around contract. What does it mean? And what does the government tell the nation? Why giving the same contract? Mfemoye amene ndandu. And amena kumida mwandu the president is not, because the immunity that nayo ukuthi somebody consider after Sudabanje immunity. In so doing, giving room now with the I'll give you one good example. I was talking to one of the guys in immigration. Mtu wa Bangarijo passport yake 90,000. Kama kuti passport ikiruke anapanga 2022. Kama kuti passport yake ikiruke walipira 150,000. Can you imagine what is happening there? And the Munkamene would have taken the Novanga Zimeni. No. In the off and the first plus of virginity. That's a CNE 15,000. What you need to pay something on top of my manual living. Angane contract mena kuyendera ndikuti anakhala kuti atolankhani onga mmene mayinda akufotokozera kuti mango yangasakola ndaona ukupanga site kuti mapanga mango yakana zikapita zikachita bwino simapeno koma ine ndaonapo mukuyamikira kapena munkhani zikukambidwa kunena kuti ndithu zinthu zaenda bwino and you are not there to criticize. Imagine sugar at 3,000. What is going on in this country? So, I think they need to do that. Mazigoli in the shambo, I can tell you, if I'm a vote, I will want to be Chipatangan. Because I'm saying, I video there are people that are free there. Ndukuma ndima kumbukira pofu kanionena kuti angamene akumangile ndangamene akuba mfuku. Okay? Ngoba mfuku paka ndeni. Koma kuba ndrama zakati nkani ziko muno. Yitu mtu sport. Mwina ndilipo kama ndikuyamikeni kwambiri chifukwa choti mbira madzulo ano amwatelemekeza kwambiri. Ndirundi Christopher Samiba kuno kupambira kuyankhulande. Muimbira ku? Ombe nkulambe. Ochabuli tiyankhuleni. Ineyo tatikunda ngomba tisoni kwambiri kwa amayi vita dala mina amayankhira. Malawi tinayi ndichiyembekezo kuna kuti mene ACB makasiza poyamba. Imaadaza kuti mila ichithandiza koma chiungamo anthu akutiziwasa kuithandiza Malawi. Ngakhale mene amayankhula kuna kuti anthu ngakhale akumiza ali ndi udindo kuthandizire ACB zimene ndizabosa.
antu matera kwese sanitari Ziphuphu handi kunendesa handi kuipa pasipoti imwe atengezwa action kwa kucheka era ndiyo project design ndichikhulupiriro kula kuti ya ACB itikaza ndipo twafuna mwinake basa timana yakhalapo ife zimene zikumaya kwa kuti azinde kuno kwino katika zifuna kutumangira amaya haje kutumangira amaya haje kuti basa namba amanta akata afananga amaya jamwina zozina zikuyenda Malawi atikumudisha kwambiri ndipo bungo limene antaka pia azivota ife tikanavota likanacho kaso ndi perete kusado chonze kabulino pa pambe bisikaso panapilika nkhani inake chakachata paraduka vakase yaki batala ndipo vakase jaitatuka zintinamba kwenda bulino koma anthu amene anayamba ntchitowo anapete kandrama zotuka ena kumapolezwa anthu anakwisa ntchito ACB omwe kuti abwera kukuze maombo yonse anapeza koma mpaka na lero kuli anthu aja ntchito akugwira pamene maombo anapeza ndiye tikhulupirire ACB ndi chake Banda uye program chipanyadira kwambiri ndipo isa Malawi mumasimvesa kukoma koma ACB Malawi muno mulibemo ACB ndipo ndauto kuchakwera zimene akupanga undi zimozi nkhani yakataja simeto apita kuti imeja mabizinesi angapitirize sisi ndife anthu icho ipendane timavota siku inake azaona zanjala Malawi chakuya Mungu atakuya ndizo chipasa Malawi kwambiri asatijelese masuku pamutu iyayi atipe peresantaya idali tatopa ife anthu kumuzi kuno tina kandi nzeru jabo ndifantosa kuzira koma ndife teweza tikafika munthawi yake ACB sibila ntchito yawo ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chotiimbira madzulo ano bale wazakuzazona inu munatimi yapo vileko koma mayuja anazoa tendere kutoka leta kuyanka kuno anazoa tendere mayuja mayuja ndipo nazoa tandi wakubali mutu wasawa ntchito basa mfumu ntchito ndipo mwana mwamuna atu amene ali pathazo mwaliba mwana mwamuna amene siwa masewera yayi ndipo tikamuna mwatabakiza kuti wathawa nditu pakuzoka atumpanawo tingokamba ya leroyi chifukwa amene achasada thawe iyi tidawuza kuti ayitamaliza nakasada atenderawo yathawa oke chabwino amote kuti Malawi ndiye apapati imamoto pia palibe tukula ACB iliko kulibe ko ACB basi noba tino basi mamundo ndito wina aliye sango panga za chako baba sanipe wina aliye sango baba yewe abrani abamba mamundo alipo ni mujamwanela kuti koti aliye sango panga yaje mena izerera tiona aliye sango dusa yaje mena kuiziwa iye ndiabobo kananala nenderawo palibe chimene chakilo kuchazeru wonesa kuti KUTHAWA ndiye kumene kuitika tena koko ndikuyamike ayira wa maufozo ukasonga idiye kuphalombe chabwino tiyankhulira akayira kuphalombe koyamba wani ningwapinga mayi ya ndalaja kuti nthawi zina osamalowerera nkhani za akuluakulu aza kulala nazo chifukwa ife tikanafuna takhala mayi omwe amene athawawo kuti amene imve kuti atasiuze chani kunena zoona chimangirizo chinamangirizo amayi chizuma pano pasapa nga za ACB ayiwo pano akhala ngati nduna sopano yapuma ndiye kwanakhala potheka kuti nompando umene anthuno samalolera kuti akangopuma akanangosiya udindo pano pa ukhalenso kuti palibeponso ujeni bungwe la ACB kwa kunena zoona pakati pano palibe chimene chikuchitika pano pa angopanga madyerero awo ndi boma alibe kuti swala pano banga kuti angafuze nkhani akuti adama aitana kupita kukoti kusha mafuso kwanga makusamena amafuso kumene koko ndi atani Okhuzana ndilamboma kapena Okhuzana ndikatangati ndiye kunena zona pamene bati mene kuti ACB kulibe tatoyenekera mapozi kasunga che kuthalo ndikufuna kuyamikeni kuti mudapeza mpata wotiimbira madzulo ano mwatilemekeza kwambiri zikomo kwambiri abana katangalesiza tamaima inakazi kitaba swakunena zama usokolera ibina liliyo ibintu katangale kuyambira kuboma konko ndina ngakwakalira kumizikuno
inakhazikika basi ngomphemba wamwamba mwina ndi amene angathekuzikira koma kwaise zatikanika epa bwana foni yanu ndiyofunika kwambiri ndikukomokwandir ndikufuna ndikuyamikeni ine ndi Oscar kupita kuno ku Nzuzu Oscar ku Nzuzu ndinomaliza madzulo ano tiyankhuleni kale ACB simagayokha yani kuti ACB jagwire bwino ntchito pali FIA isi kuli judiciary kuli boma ku treasury imene opereka ndalama nthawi yabwino komanso ndalama zoyenerera ku ACB kuja nawo kata umudati mufufuze ku ACB kuja miyambi ambiri yakatangari ili ku court kuja ili in various stages ena namangidwa 3 years ago ena 5 years ago ena nthawi ya Joyce Banda milandu yakatiketi panolikana li ku court ya 10 years ago ndiyomona kuti mbalina vuto of ACB andigwira ine andipitisa ku court kuja andipasa belo muona kuti kunditulusa lero pa belo hearing akuti izalowa December 2025 koma anthu poloza chala mangoloza ku ACB kuja ACB boma kuti tiliveke ndrama ku ACB kufuna 2 million lero igule fuel apezeka kuti aboma apereka 2 million manager after 4 months ndiye nkhani yakatangaleyi ndi ma-stakeholders angapo amene tikwena kuti agwirane manja kuti katangale ziphane naye si ACB on its own ayi ndiye chutu Brian ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri